Tautai ae Samoa i ou faiva eseese sa alo i ai i lenei aso. O le uta ma le tai i au sailiga manuia aua aiga, o nuu, le Malo aemaise o Ekalesia. Faamalo le galulue, faamalo le onosai. Faafetai foi i le tapuaiga faifaipea a tama ma tina matutua ma le aufaigaluega totofi a le Atua i so o se fatafaitaulaga. Omaia si o tatou momoli lapalapa o Malo. Faafoi le viiga ma le faafetai i le Atua ua faavae i ai Samoa, aua o Lona alofa ua tau ai i manu faatautaiga eseese o lenei aso. Tatou tapuai atu i le Atua. A ia outou muai saili Lona Malo ma Lana amiotonu, ona faaopoopoina atu lea o ia mea uma ia te outou. Tatou tatalo. O matou muai saili faatasi atu ma lo matou atunuu le Atua e. I le mana galue mai o lou Agaga Paia, e na te pulea o matou loto, ina ia mafai ona matou atu faatasi o luma i le loto e tasi, e tuuina atu lenei tapuaiga, ina ia viia ai lou lava suafa. E ala iā Iesu la matou tatalo. Amene. O le faitauina o le Tusi Paia. O le Tusi Filifilia ua maua mai le Feagaiga Fou, Talalelei na tusia e Mataio lona mataupu e 6. Ou te faitauina le fuaiupu e 31 e oo atu i le fuaiupu e 33. Mataio lona mataupu e 6, o le fuaiupu e 31 e oo i le 33. Faafofoga o le a ou faitauina o Afioga Paia a lo tatou Atua. O lenei, aua ne i outou popole ma faapea ane, ni a mea tatou te aai ai, ni a foi mea tatou te inu ai, ni a foi mea tatou te oofu ai. Aua o mea uma ia ua sailia e nuu ese. Aua ua silafia e lo outou Tama o i le lagi e aoga ia mea uma ia te outou. A ia outou muai saili lona Malo ma lana amiotonu, ona faaopoopoina atu lea o ia mea uma ia te outou. Faamanuia mai le Atua i le tatou faitau ma le faalogologo i nisi o ana Afioga Paia. Ia tumau ia te Ia o le viiga nei e oo i le faavavau. O le lauga i le Suafa mamalu o le Atua Toatasi Paia, o le Tama, o le Alo ma le Agaga Sa. Amene. Filifilia fai matua o le lauga, le fuaiupu e 33 o le mataupu e 6 o le tusi Mateio sa faitauina. Faafofoga o le a ou toe faitauina. A ia outou muai saili i lona Malo ma lana amiotonu, ona faaopoopoina atu lea o ia mea uma ia te outou. Seek ye first the kingdom of God and his righteousness, and all other things will be added unto you. O le autu o mafaufauga faaleagaga o lenei afiafi, Faatulaga sao lau faamuamua. Set your priorities right. Faatulaga sao lau faamuamua. E talalasi mafaufauga o le ausuesue o le Tusi Paia i le faauigaina o fetalaiga ma aoaoga a le tatou Alii o Iesu. E pei foi o ana aoaoga ua faaulutalaina o le lauga i le mauga. O lo o faamauina e Mataio le mataupu e 5 e oo i le 7 i lana o lana tusi, lea e aofia ai ma fuaiupu sa faitauina. Ma e ui lava ina lasi faamatalaga, ae o lo o lilifa i se lagona. O lenei lava lauga na afua ina ua silasila Iesu, e le gata i ona soo a o e na lolofi ane e faalogologo ma otia alofa i le tele o faaletonu i loto o tagata, ma ia taumafai ai e fai se galuega fesoasoani. Ua aoaoina tatou ma ua o tatou talitonu, o le tagata e vaai i le tino, a o le Atua e silasila i le loto. Le aoaoga lea o lo o manino i le valaauina ma le faaauina o Tavita e fai ma tupu o Isaraelu. E faapena le silasila a Iesu. E le i silasila i foliga o tagata pe faapei. E le silasila foi i a latou mea na fai, a o ni uiga na faaali, e leai. Ae na silasila i loto o tagata. Ua silasila ua na silafia e amata atu lava i ona soo le tele o le faaletonu i loto. O loto ua palu faatasi ai le mau mea le aoga. O tagata e omai i le Alii, a o loto e ese mea o lo o faasaga i ai. Ua fenumiai mea o le lalolagi ma le agaga e fia molimoli i le Alii. Ua oo lava i mea e le mafai e se malosi o le tagata ona faaopoopo pe toese. Mea ua na o le Atua ma Lana pule faasoa e mafaia, a ua atuatu vale i ai le loto o le tagata. O le faamoemoe o le lauga i le mauga, ia liliu loto o soo atoa ma tagata uma ua mulimuli i le Alii. Ia iloa le mea sili o le taua e tatau ona ave i ai la latou faamoemoe. O le finagalo o le Alii, a sao ona faatulaga le faamuamua a le tagata i lona loto, ona manuia lea. Ma taotoga lelei isi mea uma o popole ma atuatu vale i ai. O le auga lea o lana fetalaiga ua fai ma matua o ni mafaufauga faaleagaga i lenei afiafi. Fetalai Iesu, a ia outou muai saili lona Malo ma lana amiotonu, ona faaopoopoina atu lea o ia mea uma ia te outou. O le fetalaiga o lo o atagia manino ai le poloaiga ma le folafolaga. O le poloaiga, o se faatonuga foi ua manino lava lona faamoemoe. E le o nisi lava mea o le lalolagi. O le a lava le taua i le manatu o le tagata, e le o le mea lena e tatau ona numera tasi. A ia numera tasi i mea e taua i le loto o le tagata, i mea na te sailia, le Malo o le Atua ma Lana amiotonu. O fesili tetele e mafai ona o tatou fesiligia, o le a le Malo o le Atua? Muamua, o le a le Malo o le Atua? O le Malo o le Atua, e le o se Malo e pei o Malo o le lalolagi. O le Malo o le Atua, o lona mamalu ma lana pule faaalia i le lalolagi. O le mamalu lea ma le pule a maua e le tagata, ma na pulea le loto o le tagata, ona mautinoa lea, o mea e faia e le tagata e atagia ai le mamalu ma le pule a le Atua, o le ola lava lea i lana amiotonu. Aua o le loto ua nofo tupu ai le mamalu o le Atua ma taitaiina i le pule a le Atua. E le toe faia se mea e loto i le tagata. E le toe faia ni mea faaletonu. Lua, e saili faapefea? E faapefea ona saili le tagata i le Malo o le Atua ma lana amiotonu? Saili ala i le tatalo. O le ala lea o le aoao o Iesu i ona soo i le tatalo i le amataga o le mataupu e ono, ae le i omai i fuaiupu sa faitauina. Ua silafia lelei e Iesu, pau lava lea o le auala e mafai ona saili ai le loto o le tagata i le Atua, e saili i le tatalo. Ua faamanino foi e le Alii le ituaiga tatalo, e le o le taututū i upu e peiseai e malie i le faalogologo, a o le faaleoina i le Atua o lagona e faamaoni o i le loto. O le tatalo e fai ma le mautinoa, ae le i gagana atu le tagata ua loa ona silafia e le Atua mea uma. Samoa e ma lau faafogafoga i lenei afiafi, e le gata ia i tatou ua aumau si o tatou atunuu, A o Samoa ua talafaauto i itu e fia o le lalolagi, e le o se feau e fou. A o le tatalogo e toe faamanatu. O lea ua 60 tausaga talu ona sapi Samoa i lona saolotoga, ae pulega a isi Malo o le lalolagi. A ua sili mamao atu tausaga talu ona faasaolotoina tatou e Iesu Keriso, ae i le pule a le agasala e ala i le talalelei i lona maliu ma lona toe tu manumalo. A o le fesili, ua fia ni aso, ni masina a o ni tausaga ua o tatou usitaia ai le poloaiga a Iesu i a tatou sailiga o le ola? Ua manaia le autu ua faataoto mo le agai i luma o Samoa, folau i le faatuatua. Aua o le ola i le faatuatua, e mafai ona faapea, o le faailoga lea o le tagata ua ia faamuamua le Atua. A ia manatua Samoa, o le faamuamua o le Atua, e le o se filifiliga a le tagata. Ua poloaiina tatou e le Alii o Iesu. O le mea lea e tatau ona o tatou fai. E le o se poloaiga saua, a o le poloaiga alofa, aua o lo o aumai faatasi ai ma le folafolaga. O le poloaiga, ia outou muai saili lona Malo ma lana amiotonu. O le folafolaga, ona faaopoopoina atu lea o ia mea uma ia te outou. O le folafolaga o lo o tautino ai Iesu le taunuuga lelei, le taunuuga fiafia, le taunuuga manuia. O le tagata e na te tausia le poloaiga a le Alii ma faatulaga sao lana faamuamua. O mea uma o fai ma pona i le loto o le tagata, mea o fai ma faalavelave i le ola finafinau mo mea sili, e le toe fai ia mea ma faalavelave i le ola. O mea uma foi e pei e popole ma atuatuvale i ai le loto o le tagata, aua le tausiga o le ola i le aso ma le aso, fai mai e faaopoopo e le Atua i le tagata, aua o mea uma ia ua silafia e le Atua e aoga mo le tagata. E le toe tau tolaulauina le anoanoai o molimau i le Tusi Paia, tatou te iloa ai le faamaoni o le Alii i ana folafolaga. O lo o outou soifua ma ou ola i se olaga ua le tasi, ua le lua, ua lasi. Mea ua faananau i ai le loto o le tagata, ua finau e saili ina ia maua ma ausia. O tupe, o le poto salalau, o le tamaoaiga e pei o fale, o fanua, o taavale ma isi mea faapena. O suafa taualoa, o tulaga tofi maualuluga, o le pule i totonu o aiga, o nuu, o faalapotopotoga, o Malo e oo lava i Ekalesia. E le o ni mea e leaga. Aua ua tatou talitonu, o mea e aoga mo le soifua ma lo tatou ola. A o le fagufagu o le talalelei, se i toe silasila totoa po o sao le faatulagaina o le tatou faamuamua i mea o lo o tatou sailia o le ola. Ina ne i o tatou tuufesili pea, pe aisea lava e le manuia ai le tele o tatou sailiga faaletagata? Aisea foi e alualu ai taufetoi ma mamao le sailiga o le tofa i tonu o aiga, o nuu, itumalo, o le Malo, e faapea foi Ekalesia. Ioe, manatu lava ona ua tele ina le numera muamua le Atua, ua faavae i ai Samoa, o lana pule ma lana amiotonu i le faatulagaina o mea o lo o tatou naunau e saili, a ua faasili o tatou loto le oa ma le tamaoaiga o le lalolagi, o tulaga tofi, o le mamalu ma le pule. Tau ia ina toe faamanatu nisi o mea na tutupu o lo o tautala i ai le Tusi Paia. Na sese loa le faamuamua a Esau, faoa le tofi o le ulumatua. Na sese loa le faaiuga a Saulo, ina ua na faamuamua vete o taua, Ae le o le usitai i le Atua. Faoa le mamalu sa sapi o le tupu o Isaraelu. Na faamuamua loa e Anania ma Safaira tupe, o ia i laua le oti. A o tama na folau i le faatuatua, faamuamua i lona loto o le Atua. Na taunuu lava folafolaga a le Alii, e fai oe ma tupuaga o nuu e tele, e faatoateleina lau fanau e pei o oneone o le matafaga, e manuia ia te oe nuu uma o le lalolagi. Samoa e, ua fetalai Iesu, aua tatou te popole i se mea e tasi. O mea uma ia tatou te naunau e saili, o mea uma ia ua silafia e le tatou Tama o i le lagi, e aoga ia i tatou. Pau lava o lea, ia faatulaga sao lau faamuamua. Ia faamuamua le saili o le Atua, o Lona Malo ma Lana amiotonu. Tatou te le fesiligia le faamaoni o le Atua i Lana folafolaga e faaopoopo. O lona uiga, e le gata i mea o lo o tatou saili ai, ae i ai ma isi mea e sili atu ua silafia e le Atua e faavavau lona taua mo tatou. Mea o lo o manino ai o le faamuamua a le Atua o oe ma au. Na ia le faapelepeleina ai lona alo pele e toatasi, ae ofoina atoa mai lona soifua, ina ia faaopoopo e fai mo tatou le olioli ma le filemu i le ola faavavau, i le mafutaga e faavavau faatasi ma lo tatou Atua. Ia manuia lau folauga i le faatuatua Samoa i toe o lenei tausaga. Ia muamua ma mulimuli le Atua i ala uma o le fola. Manuia tele faiga malologa o le a alo i ai lo tatou atunuu i lenei afiafi. Ia agalelei pea le Atua ia i latou o faaauau auaunaga lautele mo le soifua maloloina ma le saogalemu o Samoa ma ona tagata. Soifua ona o Iesu. Amene. Tatou pese le pese 371. 371 i le viiga o le Atua. Hello, my dear. faafetai o le faatoesega o tatou manaoga ma le tatalo faamanuia. Tatou ifo ma tatalo i le Atua. Ua mou malie atu le malama o lenei aso le Atua e. Ua mapu mai foi le toatele o ou tagata, ai lavasiga ma faamoemoega, o feau ma galuega, o aoaoga sa faataapeina ai lou atunuu i lenei aso. Ua matou faalaolao lenei ituaso, i o matou o atu faatasi ai i ou luma, e patipatia lou agalelei, faafetaia lou alofa, ina ua matou mautinoaina, seanoa lava lou alofa. Sa faamalumalu i gasologa o le aso, ua tau ai i manu o matou faamoemoega eseese. Faafetai o lo o manuia lou atunuu, mai lava i ona faauluuluga, o ona taitai o vaega eseese, o le soifua o tagata i totonu aiga, o nuu o le atunuu, aemaise o Ekalesia. Faafetai le Atua i lou agalelei faasoa i ou tamaoaiga e tele ua e saa mai mo Samoa ma ona tagata. E le gata i lona saolotoga e pei ona matou faamanatuina le atoaga o le 60 tausaga ai pulega a isi Malo. A ua o matou pepese pea ma taulagi le saolotoga e silisili atu ua e saunia mo i matou uma. E ala i le maliu ma le toetu o Iesu, matou te faafetai ai. Ua ua le gata ina e agalelei ia Samoa i lona itu i le tino, ua e faatamaoaigaina i le tofa ma le uta, e tapena ai mafaufauga manatutu, e matimati ai le soifua o aiga, o nuu, o le Malo aemaise o lau Ekalesia. Faafetai i au meaalofa o le agaga, ina ua e fafaga pea i matou i upu e lelei, upu o le ola e laulauina pea mo i matou, e ala i au afioga folafola, e fai pea ma faamanatu, faatonu ia i matou ina ia o matou popoto i lou finagalo, ma o matou savavali i ou ala e manuia ai. O lou Agaga Paia, o le meaalofa ua e foaina, foaina mai mo i matou, e fai mo matou taitoalua, e fesoasoani i lo matou vaivai. Viia la ua afio lo matou Matai. Sili lava i le agaga faafetai o lou atunuu i lenei afiafi, ona o le meaalofa silisili o le ola. Le ola faavavau na e saunia e ala i le maliu ma le toetu o lou Alo Iesu Keriso. Ua aoao mai ai le tagata faatuatua i ana sailiga eseese o le ola, o lo o i ai le faamoemoe e saili ai ma taulai a mavae lenei ola le tumau. E fai mo matou le ola faavavau ua maea tapenaina e lau afio. Ia tumau atu i lau afio lo matou Atua e toatasi. O le viiga o le faamanu ma le faaletama, o le mamalu nei e oo lava i le faavavau. Le Atua amiotonu e, o lea ua faavae i ai le Malo o Samoa. Ua o matou o atu ma le loto faamaualalo i ou luma, aua ua matou talitonu lava ma o matou tautino, ua o matou le tausia le feagaiga ma lau afio. Ua o matou le savavali i faasinoga ua uma ona e faasinoina mai mo i matou, e ala i le soifua paia o lou Alo Iesu Keriso. Ua tele lava ina faamuamua mea ua matou manatu i ai, mea ua faatauaina i o matou loto i le ola i le tino nei. A ua o matou faamolimoli i lau afio ma lou finagalo. Ua o matou gagana atu, a ua loa ona e silafia le soifua ma lo matou ola, ua leai lava se tasi o i matou o lilo i lau silasila mai. Ua matou aioi ai ma le loto faamaualalo. Avea ia le toatu paia o Iesu Keriso, e mamā ma magalo ai sē ma agasala ua faia e ou tagata mai lava i ona taitai, taitai o le Ekalesia, taitai o le Malo, faauluuluga o Matagaluega, taitai o nuu, taitai o aulotu taitasi lo matou Atua. Matou tatalo lava ia oo lau faamagaloga ina ia matou fanau, ina ia avea ai pea lou maliu Iesu o lou toto na faamalie, fai ma ala e toe fanau fouina ai o matou ola, ma toe fuataina ai ni ola fou i totonu ia matou. Ni ola e atagia ai ua matou faamuamua lau afio o lau pule ma lou finagalo i o matou ola i lea aso ma lea aso. Ua matou saili faatasi atu ma lo matou atunuu le Atua, i lo matou talitonuga e tafe mai lou nofoalii manuia e tumau e faavavau. Manuia e manuia ai augatupulaga o nei aso ma faaauau pea i tupulaga o lumanai o lo matou atunuu e le gata ia Samoa ua aumau totonu o si o matou atunuu, a o le salalau ai i itu e fia o le lalolagi. Lo matou Tama e, o matou tatalo, faamanuia i taitai o Ekalesia, faamanuia taitai o le Malo, faamanuia i faauluuluga o Matagaluega, o e uma ua galulue mo le manuia o Samoa ma ona tagata. Ia i ai au faamanuiaga, faamanuia aiga taitasi o lou atunuu. Faamanuia Ekalesia e fia ma lau aufaigaluega e totofi, ia mana pea la latou galuega, ona o le fesoasoani mai o lau afio. Matou tatalo, faamoemoe o le folauga a lou atunuu i toa o lenei tausaga, ma le agaga e folau i le faatuatua e faalagolago i lau afio. Galue mai lou agaga ina ia aua ne i ave mamaina e ou tagata lea faataotoga taua o le ola, a ia faatauaina i aso uma, faia ai mea uma e faamuamua lou finagalo e manuia ai Samoa ma ona tagata, manuia aiga, manuia lau feau ma le galuega paia. Ua matou tatalo taitaiina i matou uma i gasologa o toe o lenei vaiaso, ma le aga atu i le lumanai o le soifua galulue i so o se ala, i le tautua i feau ma galuega o tiute ma faiva, o le aoaoina foi o nai alo ma fanau. Ia galue pea lou agaga fesoasoani. Avea fanau a Samoa i le salalau ai i itu e fia o le lalolagi. Fanau e atamamai e popoto i lou finagalo, e te fia faaaoga mo lau afio ma au feau i le lumanai. Lo matou Tama e, tatou ma lau afio i toa o lenei aso, seia oo foi ina malolo lou atunuu, matou tatalo ia tumau lou agalelei i o matou luga. Maua ni malologa filemu, alafai fiafia i se taeao fou e te tapenaina mo i matou. Faafoi lava le viiga ia te oe lo matou Matai. Tumau maia i o matou luga. O le manuia ma le filemu o lau afio le Atua le Tama. O le alofa silisili ese o Iesu Keriso o lo matou Alii ma le Faaola, ma le mafutaga faifaipea ma lou Agaga Paia, nei ma aso uma e oo i le faavavau o faavavau lava. Amene.